Televidente, un felis anochi i bon bini na nos programa Bon Nochi Kòrsou. Atrobe nos ei un biaha mas pa kompartí ku bosan manera tur anochi, sera un atardi i habri un anochi den un kompania grato i den un kompania di un persona konosí den nos komunidat i un persona pa kual nos tin hopi apresio, no solamente pa su sosten di semper, espesialmente pa ku nos programa i nos programa di salú tambe, pero tambe pa e manera kon e ta papia e kosnan hopi hende no ta gusta pero mi sa ku e tin un manera di papia strit i i hopi bia den nos komunidat nos ta konfundi papia brutu ku papia strit e ta dos kos diferente for di otro no tin hende ku ta pasa e liña ta bira un tiki ombeskòp ami si ta papia strit no strit nan ta papia nan ta papia ombeskòp pero den e kaso di nos invitado djawe ta un persona ku mi ta gusta kòmbersa kuné kisa te hasta kosnan ku nos no ta kòmbersá den camara pero cosnan masha great pa bo pa bo tende e cosnan bisa di e manera di nos invitado djawe cu ta señora Crisma Enriquez Ramirez. Señora Crisma bo nochi, bon bini, danki pa ta ei hunto cu nos un bia mas. Hopi contento pa ta un bia mas den bo programa, bo mesa Dios libre mi ta kore yega fei trabou pura pura pa mi wak bo programa anto me anochi tambe mi spierta ku tin programa bo mesa ta te ora kaba mi ta stop Si no, nan ta ripiti Tele Kòrsou ta ripiti e programa den diferente orario pa e hendenan ku ta ku ta keda lanta anochi tambe tin espasio pa wak. No pero spesialmente esun di salú Si. Pasobra bo ta haña asina tantu ami anto mi ta haña asina tantu hent asina tantu kos ku bo no ta tene kuenta kuné anto ora bo mira nan bo ta mira Bo ta sinti e konan bèrdat pasobra e konan bo no ta hasi nan bon. Anto ora bo tende e programanan bo ta bisa ban ban paga tino riba e kos aki bèrdat i bo ta mira un kambio. Sí. Bo sa ku ami a ami a haña tantu reakshon a lo largo di di e tantísimo tempu ku nos tin ku nos programa Ban Papia di Salú i bo ta siña no pasobra ku tantu dòkter ku nos a papia, ku tantu spesialista, ku tantu hende den sektor di kuido ku bo ta siña i i en bèrdat Tin kosnan ku nos no ta e kurpa manera mi ta bisa den tur programa kurpa ta sabí kurpa ta avisá bo tur kos e problema ta ku nos no gusta tende anto ora e kurpa ta avisá bo bo tin ku tende di bo kurpa i mayoria di biaha si bo ta reakshoná oportuno i si bo tin un kondukta preventivo afortunadamente mayoria di kaso tin espasio pa traha i den un hende ku kisa no gusta tende hopi biaha ora ku nan ta buska ayudo Na ta lat kaba. Ta p'esei nos tin ku siña tende di nos kurpa i manera nos amigunan di Advent ta bisa prevenshon ta bo desishon ke men ta nos ta disidí si nos ke biba un un estado di di salú ora ku nos bira grandi ku kalidat di bida òf nos ke ta mará na un ròlstul òf nos tin un momento ku e añanan no ta laga bo sigui biba manera antes bo tin bon bon gana pero añanan bo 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 bringa nan. Pero tin bia ta e manera con nos ta yega na un estado di salud ora cu nos edad ta avansa pa motibo cu nos no a cuida. Anto ami ta haña e e e cosnan afortunadamente tin hende manera señora Crisma a bisa cu bo ta paga tino y bo ta mira cambio. Pero mi ta lamenta por ehempel den un entrevista cu mi a haci un biaha un persona grandi cu cu a perde su pianan etcetera etcetera y el a bisa E ora ku mi a puntr'é kon bin tal i tal, paso e mes a bisa ku e tabata sinti kiko, sinti esaya, sinti tal, pero ku e tabata gusta kome esaki, hasi esaya, hasi el otro. Anto mi a bis'é, pero dikon ora ku bo a kuminsá sinti e kosnan ei? Anto e di, paso e informashon no a yega serka mi. Anto esei ta lamentable, paso bo tin ku buska, bo no por keda warda informashon bini serka bo. E ta e ta algu ku no, i ta p'esei nos ta pone énfasis den nos programa pa nos purba di trese e informashon serka bo, pero bo tin ku tende si i bo tin ku hasi loke e spesialistanan ta rekomendá. Señora Crisma, tin dos manera di mira nos nos kombersashon ku nos a ku nos ta bai sostené awor aki. Pasobra, ya, e ta un servisio ku nos ta anunsiá tur dia ku masha orguyo i gratitut pa Agencia Funeraria Señorial ku semper ta sostené nos programa. I ta yega e momento ku loke mi ta bisa tur dia den boka di esun ku ta duna e servisio, kisas e tin, bon, mi ta spera ku no mas kredibilidat, pasobra mi sa ku boso tin kredibilidat den nos programa, pero e por splik'é un tiki mas amplio i un tiki mas mihó. Awo, tin biaha nos no ke papia di e momento ei. Nos ke, nos ke tenele pa ora nos, ora e momento yega. I si e ta yega promé ku tempu, Hopi biahe ta kohe nos fo'i base pasobra nos no tin nada reglá. Te asta kosnan ku nos ta tin reglá pa bai ku fakansi, pa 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 X aktividat, un risibimentu di un yu, loke sea, tin bia no ta tuma lugá paso nos ta nos ta bai promé ku e fecha ku sí tabata planiá yega. Anto esun ku a yega no tabata planiá. Ta p'esei awe nos ke kombersá ku señora Crisma pa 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 wak di ki manera nos por plania e kosnan aki, nos por konvensé nos mes ku ta kosnan ku nos mester regla i bo ta evitá un disturbio ora ku un momento asina yega. Paso ami a a a a mak mei ku hende serkano kon difísil ta pa atendé e organisashon di tur e di tur e asuntunan ora ku un persona di nos entorno familiar te asta amigunan ta bai sosegá. Señora Crisma, nos a hasi un introdukshon tiki amplio pa nos televidentenan komprondé ku loke nos ta papiando ta kos serio, kos ku nos, meskos ku nos ta atendé tin bia ku nos salú di un manera serio, nos tin ku atendé ku e parti aki tambe. Pasobra ku salú òf sin salú e ta bai yega algun dia i nos mester ta prepará. Den señora Crisma su eksperiensia na Kòrsou e tradishon, pasobra tin paisnan ku hende ta masha, nan a bisa, mi no sa. Nan ta bisa ku na Hulanda tur hende ta masha organisá, ku tur kos ta bon reglá. Awor, di akuerdo ku señora Crispa su eksperensia di mas ku 30 aña den e mundu aki di di servisio funerario, na Kòrsou no sa planifiká e e e e asuntu aki? Momento final manera nos a yam'el? Ántes, ora mi bisa bo, fo'i tempu di mi wela, hendenan tabata prepará. Ta tin tur hende na Kòrsou, ta tin vários seter na Kòrsou. Hopi di nan awor ke a kibra, pero tin di nan ainda ku ta fuerte. E seternan, tempu ami a kuminsá 34 aña pasá, e seternan tabata tres sinkuenta, tempu di mi wela nan tabata dies plaka. Dies plaka tur luna, anto dies plaka ora un hende muri. Dus ora un miembro muri, Anto bo ta bai, ora bo bai paga e e pa luna, bo ta duna e dies plaka pa koperá ku e entiero. Despues di dies plaka el a bira un giotin, despues el a bira un sinkuenta, el a bira dos sinkuenta, ora ami a kuminsá e tabata tres sinkuenta. Awor aki tin ku ta dies, anto tin ku ta diesdos sinkuenta. E tempunan ayá bo ta haya e kaha di morto ku e kuater bela, despues a bini Ku ta tin unu ku ta tin wak di morto, despues un otro a wai morto, anto sobranan ta funeraria ku mi ke mendi tabata hasi entiero. Pasobra antes nan ta riba e buriku, riba e karwahe atras, ta asina bo ta bai hib'é e morto santana, no? Un no ta tin niun hende ku no ta tin seter. Dia mi a kuminsá nobo nobo mi tabata keda stòm di mira ku ta tin seter ta paga kuatershen, ta tin seter ta paga ochoshen. Ta tin seter ta paga 1500, awor aki tin seter ku ta paga 4000, tin ta paga 3800, tin ta paga 3500. Anto e tempu ei bo por a dera un morto ku e sèn ei, pasobra e un ta tin voorlester, e voorlester ta un hòmber den bario ku ta gusta e kos ei, bo ta dun'é un paki kòfi, bo ta dun'é un saki suku, un bleki buskuchi, esei tabata su plaka. Dia ami a kuminsá e tabata 75 florin. Anto ora e voorleester di banda bou a bira voorleester di di 75 el a siña mesora 150 ku kastol 300 florin. Esei ta pa bo mira ku atraves di años tur kos a bira hopi karu. Un boka pa bo hinka un difuntu den dje tabata kosta 275, 350 florin. E tabata di bo. Vriezer, e tempu nan e ba muri meinta, a dera bo tardi, a dera a bo muri atardi, a dera bo mañan meinta. Pa straño ku ta pasa, e mortonan di tempu nan ya, ora nan bin baña e difuntu, nan tabata usa awa florida, Anto nan ta baña e difuntu bistié, anto nan ta ta stroi awe Florida riba e kama promé ke bai den kaha pasobra ta kaha di Kòrsou so ta tin e tempu ei. Anto stroi Florida den e kamber. Anto bon ami mi wela mi tabata bai hopi morto pasobra e tambe ta ta involve den e kosnan aki. Anto mi no ta kòrda nunka ku ta tin niun morto ta hole. Awor aki mortonan ta hole, bo mester balsama nan, awor aki tin hopi otro kos, bo hendenan tin dikupites, tin hopi pida pida kos, pero e tempunan aya e morto ku ku muri mehinta dera tardi ku dera ku muri atardi dera mehinta, nan ta keda fresku fresku bon bon, no tin e tekniknan ku tin awor aki. Sinembargo, hopi bia bo ta tende nan ta bai un morto. Anto nan ta bisa, m'a bai un morto di tal di tal lugá, e morto tabata hole. Nan di ta pasobra tal hende a drenta. Mi ta bisa nan, no ta bèrdat. Esei ta un kedesir di tempunan ayá. Herman a bai morto, Herman no tabata bon ku e e difunto, Herman a bin morto, nan ta bisa morto ta kuminsá tra. Un ta bèrdat, pasobra nungun morto, un morto basta kefe den vriezer, ba drechele, si tin di kopites bo tin un preparashon pa bo hasi kuné ku formalin, ki disir morto no por hole. Ki ora un morto ta hole? Ora e ta mal drechá. Ku bo saka un morto, manera ma ma buta riba e filmashonnan, bo mes a yega di filma seka mi, ta baña un morto, seka un morto, prepará un morto. E morto mester ta na òrdu. No pasobra e shon a muri, bo ta sak'é, kita, kòrta paña tira afó, kòrta paña bisti, no. Nos no ta kòrta paña. Paso ami na Puerto Rico no a siña kòrta paña, paso si mi kòrta hendenan su paña, portillo ta bisa mi, hay que comprarlo. Anto ta kin mi ta bai hasi? Dus mi tin ku sa ku mi tin ku siña pa e pañanan no ta kòrtá. E mortonan, bo tin ku tene nan mas tantu posibel friu pasobra Kòrsou awor ki manera awor ki ta hopi kayente. Anto tin bia e hendenan ke saka e morto fo'i trempan, laga bisa fo'i djesunornan ke morto pa dera te kuator dje tardi. Anto bo tin ku prepara e difuntu, bo tin ku splika famianan tambe ki konsekuensia tin di un morto fo'i djesunor para pa bai dera kuator bo ta sali funeraria anto bo tin ku bai depende unda e santana ta, kier disi e oranan ta hopi. Anto ta dificil señora Crisma pa pa atende pasobra mi ta supone cu hopi biaha tin tin diferente famia of diferente miembro di famia ta envolvi den e tumamento di decisionnan e cos ey ta ta ta. Esey tambe ta trece hopi problema. Mi tabata tin un difunto di un homber masha popular di Corsou cu a muri anto mester a hiba e morto meinta na su trabou prome anto despues di hib'e na su trabou mester a hib'e su cas despues di hib'e su cas nos a sali Meinda nuebe or, bai trabou, bai para na trabou, kasi diesunor pasá nos a bai su kas, banda di un or na nos a bai bini na un iglesia. Awor, mester a basa mi, pasobra ami no ta tuma e risiko no, sorry, pero bo ta paga pa balsama e difuntu, pasobra ora ku e difuntu daña, bo ta tende ta señorial, anto ami tin basta. Konvenshonnan ku mi ta bai tur aña, dos tres bia pa aña, m'a sinta di 81 pa 84 den banki, ki desir ami no mi por permití mi mester wega na yu. Awor ora nos ta na misa a bini un trahadó di gobièrnu, anto el a bini bin bisa mi ta sintá en sa ta ken mi ta, e di e morto ta hole. M'a kuminsá hari, mi bisa nada, e mucha muhé ku si konosé mi, ku ta di famia, el a drai wak mi, mi no a rospondé. El a keda ta kana ta bai ta bin, bosan ta sinti ku e morto ta hole, pero formalin tin un olor pittig, no? E ta, e ta, e ta kima nanishi, no? Maske kuantu ora e tin, pero bo ta, bo por sinti su holó. El a keda, el a papia aki, el a papia allá, ora e shofer a bini, el a bisa e shofer, el a bisa e voorleester, Anto e voorleester ku e shofèr ta bin seka mi. Anto ta un hòmber ku tin dieskuater aña ta traha ku morto, ta kore morto. Anto e muhé ta tin shete ocho aña komo voorleester. Ora el a bisa nan, mi di kiko bosnan a kontest'é? Pasobra ami no ta kontest'é. E di, nan di nan bis'é nada pasobra nan a kana bai na e kaha. Anto e hòmber ta bisa mi, e holó di formalin komo ku nos bo ta e formalin bo ta spuit e pero e ta sali. Anto e ta keda den e paña ke si bo por sinti su oló. I pa tantu ora bo den e kayente ei di bai punda, di bini, di bai kiko, di bai unda, di bai kiko, bo ta bo ta sinti e petigheid. Anto e e voorleester a kuminsá, bo sa el a kuminsá rabia, mi di laga e shon no papia kuné. El a wòrdu kana bin e di, ki boso ta hasi? Boso ta sera e kanto. Mi di, pakiko mester sera e ka? E di, pasobra e morto ta hole, pero nun otro hende ta sinti oló, ta e so ta sinti oló. Mi di kuné, Señora, bo a skeiru djente awe, bo a laba boka, pasobra ora un hende no laba su boka, e baf di boka e ta hopi fastidioso. El a hisa kara wak mi. E di, Ah, un ta wega mi ta hasi, pasobra e morto ta hole. Mi di, Ma yama e pastor. E reverendo a bin, mi di, Reverendo, bo ta sinti holó di morto dañá? E di, No, tin un kos ku ta kima nanishi. Mi di, Ok, ta bon. Ami sa ku ta formalin. El a sigui sigui, Mi di, Señora, paki bo ta molestia e famianan? Bo ta un muhé den gobièrnu ku un posishon. Bai kambia bo pampers sinta den banki. Oh, el a rabia, el a rabia. Awor, hendenan ku tabata parti kuminda pafó, so nan a parti kuminda parti patras di e misa. E hendenan, ora el a bai ta zunda e tas, hendenan di kuné, Bo tin, e e señora tin rason. Mi tin like e muhé, mi gusta e muhé. A, pero abo ta molo ta hopi ora bo ta gana bisa kuenta e morto ta holi. Abo di kon hendenan ka bin morto no a sinti ku e morto ta holi. Anto despues di tur entiere ku kone m'a papia ku e famianan, anto e famianan bai p'e pasobra nan ta bisa, nan a tende kon e ta kana bisa. Awor e shon aki ta un shon ku tin kelder den mi santana. Bo sa no Herman, m'a yora e muhé aki pa paga, anto dos diferente kelder, keldernan di su mama i keldernan di otro famia. M'a yora e shon aki no pa paga e keldernan ei te kansa. E ta ocupa su mes di su trabou. E ta ocupa su mes di haci un daño, pasobra bo ta haci un daño na e famianan. Pasobra e hendenan cu no ta sinti oló ta bay bisa, ma bon, nan tambe ta busca e oló, pasobra hopi hende lanta pa bay wak e oló, anto nan ta bisa ta dicon e ta bisa e ta hole. Pero e no sa ta kico. Ora bo no sa ta kico bo ta puntra, manera reverendo a bisa, tin bo ta sinti pittig. Dus esei ta e holó di formalin. Ora un hende ta balsamá un morto bon por para seka dje, bo ta haña doló di kabes, anto e holó, e holó ta pega den bo kabei, den bo paña, ku tur e kosnan ei. Anto situashonnan asina ei kaminda un hende ta yega, ora un morto ta hole, bo ta bo ta sinti ora bo kana drenta iglesia, bo ta kana drenta, mes ora bo ta sinti e holó ku ta diferente for di formalin. Hopi hende ta bai morto, nan ta drenta sali pasobra nan ta bisa, E morto ta ta hole, mi ta puntra mesora, Kon morto ta hole? Pasobra si bo no traha ku morto bo por sa kon e ta hole. Oh, señora Crisma, e ta, e ta, e ta, e ta un kombersashon interesante, kisa un tiki fuerte pa, pa hopi hende, pero e ta interesante pasobra e ta momentonan krusial. Atrobe, ta p'esei nos a bisa kada dia ku nos a papia di El Señorial, nos a papia di 30 aña òf mas ku 30 aña, kaba 34 aña, dunando servisio ku profesionalismo i rèspèt. E kombersashon aki kisas ta ta hasi transparente ora ku nos ta papia, ora dikon nos ta papia di rèspèt, entre otro hopi mas kos ku tin di haber ku un servisio ku ta ser duná ku profesionalismo atrobe i rèspèt. Pasobra bo no por permití den un momento asina importante pa un famia, ora ku nan tin ku yama ayó na un ser kerí, ku situashonnan foislá por tuma lugá, situashonnan ku ku en bèrdat por pone un seremonia asina importante ku tin un kontenido, ku tin un nifikashon spiritual, tin un nifikashon emoshonal, tin un nifikashon for di tur punto di bista den man di kisas un un trabou ku no ta bon hasí i ku por trese un konsternashon masha masha grandi ora di despedí di e difunto. Ta p'esei nos ta papia semper di profesionalismo i rèspèt, algu ku señora Crisma semper a pone énfasis riba dje. Ora ku nos ta papia di profesionalismo, señora Crisma, e preparashon di tur loke nos a papia awor ei pa e kosnan ei no sosodé, e e ekipo ku ta traha den e parti técnico laga nos yam'el, no e parti di drecha e e parti visual ke asina, pero pa prepará e difunto di un manera profesional pa e kosnan aki no sosodé. Señora Krishma tin tin un sistema òf un manera pa prepará e tim? Nos tin hopi konosementu i tin hopi práktika, awor aki tin hopi estilo nobo, pero Herman kere mi por Dios, Ku e estilonan ku nos kuma kuminsá kuné, hopi di nan mi ta keda usa nan. Hopi estilo ku mi no ta bai divulgá awor aki pasobra ta mi profeshon, anto nos tin laga bisa nos ta bai kohe un morto den un kas e tin tres kuater dia ku el a fayesé kaba. Hopi be hende no sa i nos no ta bisa hende. Nos tin un estilo kiko nos ta hasi i kon nos ta hasi i ki produktonan ku di antes ku te awor ta bon. Hopi hende ta bini tin e famia hopi yegá ku si sa ku nos haña shon i tres kuater dia morto. Ora nan bin ku nan mira e difuntu anto ku nan bo ta sinti pasobra ora nan bin dera morto tambe nan ta sinta nan ta hasi anto nan ta wak rònt mi ta bisa señora tin un problema meneer tin un problema. E mortonan unda nan ta? Mi ta bisa den vrizer ariba. Anto aki bou por tin olor di morto pasobra ta kiko esei ta. Pero bo ta sinti ku tin hende ku tin e e e e kerensia ku loke e morto mester hole. No por, e ta onhigienisch. Bo por bin ku un hende, bo por bin trese un bo difunto kaminda luga ta hole. Esei ta imposibel. Anto tin hopi kos ku nos ta hasi, hopi produkto, hopi kos ku bo ta bisti difunto. Kon bo ta hasi ku e defuntu pasobra hendenan ta bin fe Hulanda, fe Merka, fe Alemania, nan tin hopi aña sin mirashon ku bo kue hopi bia dòkter ta bisa bo bai dera mesora pero famianan ta bisa bo e tin un yu ku dieshete aña no a mir'é anto e ora e profeshonalismo ta bin e ora bo ta bai laga mustra kiko bo por pero mayoria di hende ta ya dòkter di bai dera na nan ta bai bai dera. Pero tin hopi práktika ku bo por hasi, tin hopi estilo ku bo por hasi, tin hopi manera, manera mi ta bisa e hendenan, tin bia bo ta bo ta sinta dilanti un kai morto bashí, anto nan ta bisa kon kai morto bashí? Ora bo ta tende nan ta papia yen kos, mi ta bisa, pero si bo no sa di morto, kon bo por diskutí e kos ei? Hopi bia nan ta sinta, pastor a hasi respons. Hasi hasi tur kos ku nan einan den kaha bashí. Anto bo ta bisa despues ta der'é den silensio. E defuntu mes ta paden. Anto e pastor tin ku bai paden, e ora esei ku e defuntu mes persona bai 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 buta su awa bendita. Pero bo a sinta ku un kaha bashí. Na televishon tin bia tin morto, mi ta mi ta yama algun hende konosí, mi ta bisa nan, Wak e kai morto ei. E kai morto ei ta bashí. Kon bashí? Mi ta bisa e ta bashí. Anto, nan ta kuminsá diskutí ku mi. Mi ta bisa, Wak aki, ami no ta diskutí ku boso. Mi ta ku e telefòn, mi ta yama mi koleganan, mi ta bisa, Tal defuntu ta na kua funeraria. Komo mi ta miembro internashonal, mi tin hopi derecho, pasobra mi yama, mi no ta papia di Chris Menriquez, mi ta papia di mi number di miembresia. Ah, mesora nan ta abri buki, nan sa ta ken. Hopi hende konosé mi pasobra mi ta bini di un isla chikitu. Anteriormente Kòrsou nunka sa partisipá den nada, awor sí. Anto ki ta pasa? Mi ta bisa nan, tin tal difuntu. Aha, sí, ta nos tine. Mi sa, okey, e kaha ei, ke hubo? E ta den òf e no ta den? Anto mi ta pone pa e hendenan ku ta sintá huntu ku mi tende. Ke e kaha ta kaha bashí. Tur seremonio ta wòrdu hasí. Tur hende ku tin ku balia, ku tin ku resa, ku tin ku hasi tur kos, e ka ei ta bashí. Pasobra e morto, sea nan hasi òtòpsi i nan no a bin kla, òf tin vários faktor pakiko un kaha di morto ta bashí pone den un sala. Pero ta kos ku e yu Kòrsou no sa. Nos no ta bisa nan e hendenan ku ta bin, pasobra si bo bisa un hende bo sa kiko, nos ta bai hasi e simbolis nan ta bin. Korekto. Ante ta si famianan doló. Anto famianan ora bo mira un kara ku bo tin hopi tempu sin mira e ta duna bo aliento, bo ta sinti bo fortifiká. Kier desir tin asina tantu práktika den asuntu di entiero ku na Kòrsou bo no ta bisa hende, bo no sa. Hopi bes nan ta bisa bo, bo sa kiko tal i tal kos, mi ta bisa laga mi pensa kiko nos ta bai hasi. Mi por yama bo meianochi bisa bo, bo sa kiko nos ta bai hasi tal i tal i tal. Entiero laga bisa hink'é den paso bo sa kon yu Kòrsou ta kon nan ta papia no nos ta hinka e kaha den wai morto bai be Santana tur hende ta lanta bai para tuma despedida na porta of duna yama yo e e kelder ta keda habrí e wai morto ke difuntu mes ta bini despues di dos ora ku tur kos ta kla saka esun ku ta den hinka e otro. Ta práktikanan ku mi ta kere anto mi no ta kere ku niun otro funerario na Kòrsou ta hasi. Nos ta hasié pasobra nos ta bai e kongresonan internashonal anto nos ke satisfashé un kliente. Anto meestal nan ta keda yama bo danki i hendenan ei ta keda binse ka bo. Awor ki tin un kos di tal funeraria ta na moda, ami no sa e kosnan ei kuente kua ta na moda. Mi sa kua ta hasi trabou. Mi sa ora mi bisa un hende bai un funeraria of ora bo papia di un funeraria, bo mester sa ku e ta hasi su trabou a la perfekshon. Bo tin respèt pa defuntu. E ta morto kaba? No, e no ta morto kaba. So si ta abo su morto, bo no ta bisa ku e ta morto kaba. Bo mester tin respèt. Tin hopi kos. ku bo ta mira akinan i bo ta tende i hopi bia no ta mentira pasobra Herman bo ta kere kos aki awendia tur hende ta bai ku telefòn morto saka potrèt kon e shon ta drumí kabes ta di banda nanishi ta den laria kaminda bo por primi e kustinchi, laga e kara keda manera e ta. Ora un hende drenta, no mester wak den buraki nanishi di un difuntu. Bo tin ku wak e defuntu drumí manera e mester ta. Te men tin un kódigo, e tin, e tin, e tin, e tin un. Nos ta papia di, ami ta papia di kantidat di morto ku hende ta haña. Mi ta papia e kalidat di servisio. Ora mi yega un morto, mi por yega na e porta di entrada, anto mira e kabes kompletamente na laria. Anto ora ta bai sera un kaha tin ku primi e kabes pa e bai abou ke kaha, bo ta lastima e kara. Hopi hopi kos tin ku mester sosodé ku nos no ta paga tinu riba dje. Awor aki nan ta bin, Crisma, bo tin hende ku ta traha pasapalo òf por hasi kiko? No! Awendia. Mi no ta bisa kendenan tin ku grita yora pasobra ya no hende ke yora mas, pero bo emoshon bo por skondé. Tin kos ku ta hasi hopi doló. Anto nan no hende ta riba e kosnan ei mas. Nan ta den kuenta bai bisti paña kiko, bai hasi tòrna, bai hasi bolbe, bai kologá blas, nan ta hasi un festivo. E ta bon, e ta bon, e no ta malu pasobra ta bo kere asina. Pero mi sa si. Ku profesornan grandi ta bisa bo ora bo tin doló, bo ta kern i bo ta zucht. Esei ta e doló ku bo ta sinti. Bo por laga e yora, ora bo no yora di mes despues bo ta bira malu, pasobra bo no a saka e emoshon. Pero ora bo tin hopi fanfara rondó di un morto, mi ta komprondé e shou a por a biba kon bon ke kel a biba, pero unda e e pèrdida ta sinta? Kon bo ta sinti e pèrdida? Mi tin dos yu ku a muri, anto te awe mi no ta atendé ku morto di mucha, pasobra mi por keda sin bin trabou, mi por keda, mi ke atendé kendenan ku tin e morto ei, mi ke, pasobra mi sa e doló ku nan kuminsá konta mi, papia ku mi, mi ta kai aden. Te awe, despues di tantu aña, si mi yu defuntu ta ta na bida, 12 di mei, lo el hasi 58 aña. E otro lo hasi 56 dor di un aksidente. Anto ora bini hende hóben ku muri, mucha, e ta hasi doló. Awor bo ta mira un mucha ta muri, bo ta mira hopi fiesta rondó di dje mucha. E mama ku a pèrdè su yu, e por fiesta? E por e por sinti alegria? No! Anto ora bo papia ku hende tokante di morto, ora bo bisa nan kuminsá, bo ta bo ta duna hopi lezing, hopi lugá ta pidi bo bin papia ku hende. Mi ta bisa nan, mi ta papia ku nan tokante di prepará, mi ta bisa pone riba papel loke ku bo ke. Pasobra awendia nan ta hasi ku bo loke ku nan haña ta bon. Anto despues laga bisa, m'a laga mi plaka pa derami, ta derami den silensio, anto tuma e plaka bèk. Nan ta bin tuma e plaka bèk. Nan tin 10,000 òf 8000 florin di sparse ka bo, bo a bisa kiko bo ke, nan ta bin ke papelnan, sin embargo no ta insei bai dera pasobra ya e tin hopi di tempu, hende un mir'é, hende un sa. Nan ta hasi asina tantu kos. Òf si bo bisa nan kuente prepará, nan ta bisa, Bosnan, bosnan ku ta dera morto ta gusta plaka? No! Nos no ta gusta plaka. Nos ke pa bo kos bai na òrdu. Pasobra, si mi, si mi muri mi por keda riba tera. Sí, bo ta keda riba tera. Sí, e famianan ta pasa bèrgwensa. Un mama tin un yu den droga, e, e ta, e ta bin paga su kuenta, mi ta bisento pa bo yu awor. E ta bisa bo, ta su asuntu pasobra e ta, e ta huma tur su plaka. Señora. Ami ta mama, bo tambe. A No ku mi ta mas mama ku abo, bo ta mes mama ku ami. Pero mi ke splika bo un kos. Paga e 27 florin ei, pasobra ora morto kai, despues di 2 aña ku bo ta paga e 27 florin ei, ku e mucha ki tuma un overdosis di droga òf un kos, bo e morto ta bai nèchi, bo no tin dos doló, doló di pasa bèrgwensa, anto e doló ku bo por dera tambe. Anto mi ta splika nan. Bo sa ke ta huma droga, bo sa ke ta den droga, bo of bo kasá of bo ruman, kiko ta pasa? Bo ta paga un seguro p'e. Ora ku e muri, Kiko ta pasa? No hende un sa, e tabata un chòler. Sinembargo, su morto a bai mion ku hopi ku no ta nada. Anto bo ta splika nan e kosnan pa bo hasi nan tin ku ta komprondé, tin ku ta hasi loke ku bo ta bisa ora nan bin Ku amor nan ta brasa bo bisa bo, Hombo Crisma, danki, danki Djo ma ma inke mucha kita kon lo mas. Mi ta bisa bo ta mira, pasobra awendia si bo drenta un seguro di 8000 eldo, bo tin boka di kelder, bo tin kaha na drechi, bo tin bo flor, bo tin korant, bo tin korsaje, bo tin tur kos. Anto e hendenan ku bin morto nan ta keda surprise ora nan drenta e mucha homber ei ta kon a dere asina? Ahan, asina mes. Anto ami ta buta énfasis riba e kosnan aki. Mi ta bisa nan, Por fabor, ta bo ruman, ta bo tata, ta ken sea, e binti pico florin, e trinta pico florin ku bo ta paga, ta ahorá e bèrgwensa grandi, pasobra e nan ta bisa, Ma bon, tal hende a muri, ta ki dia ta der'é? Un por der'é, mester bai gobièrnu, anto gobièrnu ta derá bo na brievengat. Anto, ya, despues hende sa, pasobra bo ta mira, Herman, tur kos na trabou, na Kòrsou hende sa. Sí, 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 Kon sí. ku bo skonde? Na, bo ta keda ke e morto un luna, despues bo ta smokkel bay bay i den ke den outo bay deré sin no hende sa pa e pa yuda e famianan. Hende ta yama bo bisa bo, Crisma bo sna dera Jan ayera no? Herman, Herman a muri. Bon, ta ki dia bo san ta deré? Mi ta bisa, pero nos ta dera kaba. No, bo sna un deré. Kon nan por sa? Aki na Kòrsou No ta manera antes. Antes tur hende ta tin miedu di papia, niun hende no ta papia nada ku no ta nan asuntu, pero awe nan ta papia esun ku ta nan asuntu, esun ku no ta nan asuntu, esun ku no ta nan kuenta. Esun ku nan no mester papia Sí, nan ta tambe. papia tur ku niun hende no tin duele di bo. Si bo tin doló, nan ta nan tin leedvermaak manera nan ta bisa na hulandes. Nan ta ku goso nan ta konta kiko ta pasando ku Herman. Antes na ya no, antes na ya nan ta nan ta bin seka bo, ban resa huntu, ban hasi nobena pa saka Herman, fe loke ku Herman ta den, sea ku ta yu ta den, Nan ta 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 den. biba e problema huntu ku bo. Exactamente, Sí, sí. awor aki no, awor aki nan ta asina fresku di yama bo, Crisma kon bai? Mi konosé Crisma bon, señora yama Teresa Virginia Pacial? No, pero mi conoce Crisma bon, di unda señora bay school cu mi, nos ta famia, nos ta biba bisiña. No, mi ta mira bo tur ora na television, ta bisa, anto, esey ke men di cu bo conoce mi. Si, pasobra tal hende, am, Crisma, ta berdad el a muri di tal cos? Anto bisa, señora por duna mi señora su nomber, anto mi ta. Yama e famianan, anto laga señora por papia ku e famianan, pa nan bisa señora di kiko shon a muri. Herman, kon bo ta hasi, un hende ta hasi, yama, tuma tribilidat di yama un hende na un funeraria pa puntra di kiko Herman a muri. E kos ei ta falta di rèspèt. I ta p'esei semper nos ta pone énfasis atrobe den den un organisashon ku basá riba e profesionalismo ku kual e ta traha, nan ta handle e situashon ku e rèspèt sufisiente, e rèspèt nesesario pa por kondusí un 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 evento asina importante, un situashon asina importante pa un famia. Señora Crisma, nos tin kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta kontinuá ku mas di un kombersashon interesante, pasobra ta un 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 eskoho ku nos tin ku hasi na tempu, un selekshon ku nos tin ku hasi N'e momento ku nos por, pa ora e situashon presentá, no tin problema den famia, no tin problema ku nos mes, no tin desishonnan ku mester bai tuma, ku mester bai deliberá, pasobra hopi bia te hasta e famianan no ta biba na Kòrsou, anto ta importante pa tin e kosnan bon reglá. Djis nos ta bèk. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial, profesionalismo i rèspèt. Triunfo, E sintimentu di alegria despues di a traha duru. Ta e sakrifisio, disiplina i perseveransia. Triunfo ta pa esnan ku tin e mentalidat di ke progresá i alkansá lo máksimo den bida. E ta pa esnan ku ta duna 100% sin importá difikultat di kada momentu. Triunfo. no ta diskriminá. E ta pa nos tur ku ta dispuesto pa hasi e esfuerso nesesario. Analisá unda bo ta i unda bo ke ta pará. Kiko tur bo mester hasi òf pasa den? Bo a realisá kon importante ta pa inbertí den bo presente? Ban inbertí tempu, dedikashon i atenshon den nos mes. Pa nos mes, pa nos famia i pa Kòrsou. T'esei t'e garantia pa un futuro ku lo bria. Duna di bo parti pa nos bai dilanti i asina triunfá. Refineria Isla, ku kurason pa komunidat. Y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou, conversando cu nos invitado djawe, señora Crisma Henriquez. Nos ta papiando di tur e detayenan cu hopi bia nos mester regla y tene bon regla pa ora di e momento final. Algo cu kisas nos no gusta papia hopi, pero cu lamentablemente nos mester regl'e ku sufisiente tempu ku antisipashon. Nos a yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto. Korda ku nos tin un selekshon di e miho markanan, pero tambe nos tin un deal ideal pa ofresé bo pa ora di kumpra un auto bo hasi no solamente e miho eskoho pa kalidat, pero e miho eskoho pa e deal ku bo ta hasi, pasobra nos tin sufisiente opshon i nos tin un kantidat di kosnan interesante pa bo. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial nos ta papiando casualmente di e bentaha di tin un relacion djacerca cu un organisacion cu mester tuma over e e e e reglamento di hopi cos cu kisas e dolor mes no ta duna bo chens pa bo hacié. Y na nomber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil tin e kalendario di luna di sèptèmber kla i nos ke invitá bo pa asina e oportunidatnan bini pa bo ta kla pa kompartí pasobra nos a diseñá kantidat di aktividatnan e luna akí pa kompartí ku bo. Nos tin siman di kultura, nos tin siman di boda, nos tin un kantidat di kosnan interesante pa bosan bai bai kompartí den e aparte di tur e ofertanan, aparte di tur loke kada un di nos pakusnan ta prepará pa bo, di nos restorantnan ku ta prepará pa bo. Tambe nos tin un kantidat di opshonnan propio ku nos tim di marketing a prepará pa bosan gosa di e dushi ambiente di Sambil. Conversando con nos invitado, señora Crisma, um, un dje cosa ku nos ke um, ta pa informá nos komunidat di ki manera nan por prepará. Paso awendia nos ta papia di kremamentu, anto mi no sa si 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 serka señora Crisma por Crema un difunto, por ehempel, si bosan ta atende esey, con esey mester tuma luga? E diferencia entre e cremacion cu e e e deramento y y di ki manera, ki ki sistema señora Crisma tin cu un hende por prepara esaki cu tempo di tal manera cu si e momento yega prome di un manera anticipa como sa socede hopi, nos no ta laga nos famia cu dolor di cabes y si si nos tin cu bay y si ta un miembro di mi famia ta bay Ku mi no tin ku kore kabei gai na un ultimo ora. Bueno Herman, hopi be nan ta yama bo pa hasi pregunta pasobra nan ta kere ku e e krefona ta di funeraria. No, krefona ta di un organisashon, e organisashon di hindunan no, e nan ta riba nan mes. Tur funeraria na Kòrsou ta hasi uso di krefona. I Bo tin ku yama, laga bisa, komo ta tres funeraria òf tin mas ku ku no ta manera e tres naki, ku tambe laga bisa e otronan ku ke hasi uso, ku ta hasi uso di nos sala i nos vriezernan, pero ku. Ke bai Crefona tambe nan por manda e difuntonan Crefona manera tin seter ku tambe ta hasi uso di fasilidadesnan di nos pero nan por bai nan tambe tin hende ku ta bai Crefona. Awor bo ta yama ora hende binse kabo bo ta yama bo ta pidi e dia ku e persona pidi. Anto e ora ei loke ku ta hasi e kremashon mas barata ta ku bo no tin ku kumpra kumpra un kaha bo ta Huur un kaha y bo ta y e crematie ta sali bo mas barata pasobra ku bo kumpra un boka e ta mas karu bo tin ku keda mantene pasobra bo tin ku paga tur aña un montante anto bo tin ku keda kuid'é tambe kier desir hendenan ta opta pa hasi cremashon anto ya stroi e as of keda kuné den as nos tin urn tambe ku nos ta bende. Anto, ta bo ta disidí, abo ta disidí kiko bo ke. Bo ke e kremashon òf bo ke e e deramentu. Awor, si bo ke, nos tin un fòns. Nos tin un fòns, nos fòns ta bastante grandi, anto nos tin di hendenan di fe aña 84 ku ainda no a muri. Anto. Bo ta bo por spaar tambe laga bisa den e fonds pa bo hasi bo cremacion. Ta bon mi ta bisa e cosa aki cada be ta bon pa bo pone riba papel kico bo ke. Paso awendia ta loke cu nan kier nan ta hasi cu bo. Hopi hende ta pone riba papel mi ta bisa bo ta bay un hasta un notaris bo por bay pa bo bisa kico bo ke. Un ta asunto cu nan ta hasi cu bo loke bo haña nan haña ta bon. Anto hopi hende ta bisa ay den ora mi muri laga nan hasi kiko nan kier. Ya ami si no hende ta hasi kiko ku mi kier. Mi a bisa mi yunan ku mi ke despues morto tambe respet e kos ku mi kier ta esei ami kier. Pasobra kada ken ta biba nan bida manera nan ta haña ta bon. Dus ora bo muri un ta hende ta bay disidi pa bo kiko ta sosode ku bo. E pagamentu tambe mi ta buta enfasis riba dos pagamentu Herman. E pagamentu pa ora bo fayesé, pa bo no hinka ainda den problema, basta dia tabata un tiki hopi bon. Awor ki a bira a lanta atrobe un furor di no tin sèn pa dera morto. Ora bo mira nan ta buta e morto den korant, pero ora bo bai no e morto no t'ei, òf nan no a pone den korant, nan tin e dia, pero e sèn no ta yega i loke ku mi ta haña hopi yamber aki na Kòrsou ta, Un hende ta asina pertá, bo mes ta mira ku no tin manera e hasi. Bo ta tuma e SVB, bo ta traha un kondishon kuné p'e paga miserabel shen florin pa luna, Herman. E shon tin doló, e tin bèrgwensa, e sa kon pa famianan no sa, e ta yora, e ta yama bo meanochi na kas, e ta lastra bou den bo funeraria. Anto, ora tur kos ta kla, E shon aki hamas bo ta mir'é. Òf e ta paga e promé dos òf tres lunanan, despues nunka mas. Òf nan ta gaña bo ku nan ta duna bo un sèn, anto fin di luna nan ta firma un schuldbekentenis ku bo, sinembargo nunka mas nan t'ei. Anto no ta solamente yu Kòrsou ta hasi kon aki, hulandesnan tambe. Nan ta bin seka bo, bo ta kere hulandes un sa sekon ai, bo ta hasi e trabou pasobra ya tin un seguro, nan ta bini ku papel di seguro, bo ta papia ku e seguro, e seguro no ta bisa bo keshon aki a wòrdu royá ku e no ta den e seguro mas nan ta duna di konosé ku ya nan tin e nòmber den seguro, nan ta kuminsá deal ku bo, minsa despues kiko ta pasa. E shon aki ora bo ta busk'el, e seguro no ta paga bo, bo ta yama, keda yama, yama, nan ta bisa bo tuma kontakto ku e shon, e shon a bai fe Kòrsou. Ya, inkreibel, no? Anto ki bo tin ku hasi? Bo tin ku bai buska un abogado, pasobra bo ta buska so ta basta sèn, no? Dus tin ku buska un abogado, pa abogado atendé kuné ayanan, asina ei bo ta haña bo sèn. Ker desir, awendia bo no tin konfiansa mas. Bo, Entonces esei bo ta tin pone ku. ku paga husto pa pikadó. Exactamente. Manera awor ki nan ta bini den siman pasá mi a sabí un señora cerca mi. El a yora mi di tur sorte manera. Mi di, Señora, kere mi por Dios, mi no por yuda bo. Pasobra bab no tin medelijden, bab no tin duele di bo. Bab ta kobra bo, bo no sa ta kiko nan ta kobra bo. 200.000, shei pico mil, kada be ta bin papel ku bo ta keda kana nan tras, bo no ta haña satisfakshon di kiko ke men di e loke nan ku bosan ta kobra. Si bosnan a kobra un belasting, un kos di 2008, 2009, 2010, Anto awor ki diripiente bo ta haña 100.000, 200 i piko mil, anto bo no ta sali for dje situashon. Anto kon mi ta hasi? Gobièrnu si ke debe bo, no ta paga bo. Esei si nan ta hasi. Pero bo no por papia tampoko pasobra tin represaya, no? Ora bo papia ku bo bisa kos, e ora bo nan ta klaba bo mas duru, anto nan ta lubida riba e lei di karma. Pasobra bo no por hasi kon ei ku hende. Bo no por paga despues di dia 14 e e obei. Nan ta na bo 1000 florin di but, 1000 florin. Awor dikon bo ta yama mi puntra mi dikon e kos ei no a pasa? Pasobra por ser ta tin sèn na banko òf por ser bo tin hopi sèn riba kaya, instansianan ku tin ku paga no ta paga na tempu. Nan no ta tene konsiderashon ku bo komo yu di Kòrsou. Anto mi ta bisa ta bin un hòmber bin hasi brua na Kòrsou, e ta kobra 800 florin, 400 florin, e ta bin na televishon, e ta bini na den korant. Gobièrnu ta kobra e belasting, BAP ta kobra e belasting riba e plakanan ei. Tur hende ta lanta bai na rei, nan ta bai sekeshon, bai paga 800 florin, bai paga 400 florin pa gaña nan, pasobra ta ta mentira e kon aki ta bèrdat, pasobra si bo ta bon lo bo a keda na bo pais, lo bo no a bini akinan. Wak kuantu plaka ta sali for Kòrsou pa un estranhero ku no ta duna niun benefisio na Kòrsou, anto abo tin ku pasa asina tantu kalamidat ke hendenan ei. Ma tantu bai bo bai papia ku nan pasobra nan ta papia koe djadumingu so ku bo. Ni maske kuantu bo ke komprondé, bo no ta komprondé. Anto mi ta bisa dikon? Pakiko nos ta mata kurpa? Antes na ya, si bo sa kuantu hende ta derá den mi santana por nada, herman, por nada. Ku m'a kuminsá nobo nobo, bo ta mira ta tin tin manera di hasi, bo tin ku yuda e shon. Nunka mas nan ta bin. O pa evitá e tipo di kosnan ei, señora Crisma, tin un manera ku ku un hende por por a regla e kosnan ei adelantá di tal manera ku nan no mester pasa den e situashon ei? Nan por hasi tur kos. Tin tur sorto di manera. Bo ta manda karta pa nan, Herman, bo ta manda karta pa un hende, anto e karta ta bin bèk skibí onbekend. Bo ta yama agua, nan ta asina bobo ku bo ta yama Agualectra, e shon ta biba einan. Telefoondienst, e shon ta biba einan. Bo ta yama telefon, nan nan ta mira e number, nan no ta kohe. No, pero mi ke men den e sentido ku pa hende, por ehempel, ku no tin e e e manera di di paga ora ku un persona di famia bai sosegá òf e hefe di famia bai sosegá, anto e famia no tin n'e momento ei e e e kondishonnan pa solushoná e problema. Si nos ta mira el adelantá, manera nos ta bisa tur dia den e promoshon, ku nos ta nos ta bisa e hendenan regla bo kosnan na tempu, di ki manera nan por regl'é na tempu? Bo por, si si nan laga bisa e e hende e por paga, bo tin un penshon di bihes, Bo por paga laga bisa shen eldu, bo por paga 50 o bo por paga 25. Pasobra si bo tin un kantidat, anto si bo haña e 3448 òf e 2586, bo ta buta riba dje. Anto bo ta bai maske ta na Brievengat, ku eiden ta barata, pasobra eiden na e boka di kèlder ta 375 florin. E metselaar 100 florin. Anto bo ta tuma un kaha di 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 ku ku laga bisa bo por paga. Bo ta bo ta buta belashon Pero tin un manera pa regl'é adelantá? Un forma di pago ku No, bo paga? eseinan si bo por bai delantá. Pasobra awor No, pero den e kaso di e servisio di di señora Crisma. Si, serka nos bo nos tin e fonds. Nos tin e fonds ku bo por paga. Kiko hende mester hasi pa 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 drenta den e Bo fonds? sédula bo mester, bo por paga via banko òf bo por bin paga serka nos. Bo ta paga adelantá. Si bo no yega na e montante ku bo tin mester, bo ta buta e SVB riba dje. Tin hende ku tabata traha anto APC tin un tiki sèn di nan tambe ta buta riba dje. Tin hopi estilo, pero si un hende no ke aktualmente hasi nada, ta pasa e kosnan aki. Anto ademas di esei loke genera no ta komprende ta lo siguiente, awor ki nos tin un moto e mester a dera ayera. E no a dera ayera, dikon? Pasobra Gobierno tin cu dicidi di paga mil un shei pico florin. Awor, e morto tin cu keda para te djaweps pa djaweps nan dicidi si of no cu ta yuda bo cu e mil y pico florin. Awor Herman, ken ta paga e sobra dianan? Mester paga awe, mañan, otro mañan? Mester pag'é, toch? Awor, dicon no ta tuma un decision cu si ta pag'é of no no ta pag'é? Anto e ora ei ta inse morto bai der'é. Anto awor, ya, e ta bolbe bai keda atrobe. Gobièrnu no tin sèn. Pakiko no ta regla e kosnan na drechi? Pakiko mester keda tantu dia asina pa tuma un desishon pa gobièrnu buta mil i piko eldo karbon? Ta un ta un morto sin nada, un tin krans, un tin korant, un tin flor, un tin nada. Ta e voorleester e kuementi morto bai bai trese seka nos, bai hiba e bèk. Dos siman pasá ta tin dos di nan, anto nan ta keda asina tantu dia pa gobièrnu nan no ta paga sierto kosnan. Laga bisa bo por buta kandelaars, bo por buta rèki krans, nada dje kos ei. Ta un morto seku seku seku. Pero tòg e vriezer ku ta keda hopi dia den dje, pakiko dikon? Ya. O e e e e sistema, señora Krishma, pa pa nos tin ku sera nos programa i nos ke hasiele ku un informashon valioso pa esnan ku a mira e programa i ku lo tin interes pa regla e asuntonan aki adelantá ku ta nos konseho. Kinan tin ku hasi? Traha un afsprak ku señora Krishma, tin un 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 team ku ta atendé e kosnan aki ku nan por bel i bai kombersá pa pa kada kaso pa mi splika kon e kaso ta, kuantu hende mi ke tin kubrí. Tur eseinan ta posibel? Nan ta bin seka nos for di ocho ora i meinta te seis or dja tardi. Nos ta abri, nos no ta sera merdia, pasobra ami no ta bai trempan, pero e ofisina ta habri tin hende einan. Ami ta keda te seis or pasobra hopi bia nan ta bisa ma mi ta bai trabou sinku or, tin bia mi ta keda te shete or pa bo si bo ke yuda un hende bo ta hasi un esfuerso pa bo yud'é pa e mira ku e tin balor den e komunidat aki. Tin hende ku ke yud'é. Anto nan ta nan por bin manera nan bo no tin mester warda pa ora bo muri pa bo sa ta kuantu pa un entiero. Awor aki bo por pasa tur kaminda pasobra bo ta mira yen preis riba na televishon pero ora ku hendenan bai e preisnan no ta asina. Pero si bo bai segun hende anto bo bai tuma e kos ei por eskrito den bo man ora mi bin seka bo bo no por bisa mi ku no ta asina. Anto mi ta bisa. Kana buska drechi promé, pasobra tin sierto be muhende ta bin seka bo ku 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 un papel skibí di di un preis di laga bisa un buskamentu di un difuntu pa 375 florin, 325 florin. Ora mi buska un difuntu e ta 200 florin. Si mi si ami traha pa abo Herman a manda mi bai busk'é pa Herman e ta 250 florin, pero pa mi kliente e ta 200. No 375 of 325 of 350. Mi ke men ta un kos ku mi ta puntra bo ta kiko esaki ta. Ya. Manera tur kos, mundo di negoshi ta habri oportunidat hopi bia pa pa yena ku atributonan ku den un momento dificil, un momento kaminda e hendenan tin tin ta fo'i fo'i control, un hende ku ta desconsolá i mayoria di biaha E famia mes ta bai atendé e tipo di kosnan aki i e famia den tur e tristesa, den tur e doló aki kisas no ta no ta tene kuenta ku kuantu kos ku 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 kuantu kos nan ta nan ta akseptá ku kisas bo por bo por den un momento trempan ora ku bo ta hasiel adelantá bo por manehá e situashon hopi mas mihó. Señora Crisma nos a yega na final. Mi ta agradecido pa bo bishita, mi ta contento cu nos por a conversa un rato riba un tema cu nos a atendele di boca di e mesun di di e doño e curpa manera nos ta bisa, pasobra nos ta papia tur dia cu Agencia Funeraria El Señorial ta duna bo profesionalismo y respet ora di duna bo servicio y cu ademas cu un experiencia di 34 aña riba e mercado aki. Nos ta masha contento di por a conversa cu señora Crisma y di e bishita informativo cu nos ta trece pa bosnan awe. Un placer y danki. Te un próximo oportunidad. Hopi danki, ami ta hopi kontentu pasobra e hende mester ta informá i e kaso aki ta un kaso ku e ta rekará nos tur. Señora Crisma, un danki especial, un feliz anochi pa señora Crisma tambe y pa bosan cu a acompaña nos den e programa awe interesante y e invitacion pa mañan pa nos bolbe topa y bisa otro. Bon nochi Corsou, un placer.